Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти, Россия Федерацияны джазыучуларыны члени, республиканы телевидениясыны биринчи бериулерини тамалын салгъан Светлана Борисовна Шендрик джашаудан кетди. Джангы Къарачай элде халкъыбызны белгили адамлары, урунууну джигерлери, 80 джылдан атлагъан къартла коронавирусну вакцинасын этдиргендиле. Къарачай-Черкесияны муслиманларыны 10-чу съездлери болуп, анда республиканы ислам дин идарасына муфтийни айырдыла. Къарачай-Черкес кърал тарих музей-культура заповедникни кёрмюч залында миллетлени джашаулары бла байламлары кёрмючге 30 джыл толду. Бушуу хапар. 73 джылында СССР-ни телевидение эмда радиосуну айырмасы, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналисти, Эресейни журналистлерини союзуну члени Шендрик Переславцева Светлана Борисовна арабыздан кетди. Аны таныгъанла, билгенле, биргесине ишлегенле ГТРК-ны арбазында бушуу митинг этип, ахыр джолуна ашырдыла. Толуракъ хапар Джанкёзланы Мединаны репортажында къарагъыз. Керти ишин сюйген, аны мийик даражада толтургъан фахмулу журналистни, джазыучуну тас этди бизни телевидение. Светлана Борисовна ГТРК-ны ачылгъан 1993-чю джылындан ишлеп башлагъанды. 25 джылны узагъына ол талай тёлюге юлгю болгъан бла къалмай, устаз болуп, кесини билимин, джашау иш сынамын бергенди. Ол этген бериулеге республиканы джамагъаты сакълап, сюйюп къарай элле. Нек десегиз, къайсы санагъатда ишлеген адамны юсюнден джазса да, ариу тилде, джюрек джылыуун салып, керти кёлю бла эте эди. Ишин бет джарыкълы толтура эди. Бир кере да хо-хо деп чийсыл къоймай эди. Светлана Борисовна кёп белгили адамланы юсюнден видеофильмле да этген эди. Ала бюгюн ГТРК-ны алтын фондунда сакъланадыла. Талай китапны автору эди. Къарачай миллетни сюргюнде чекген къыйынлыгъыны юсюнден этген «Сердце матери» деген киносунда къарасанг, миллетге кёчгюнчюлюк салгъан джюрек джараларын да, сынагъан учузлугъун да кесинг чекгенча, сынагъанча боласа. Воровать колхозное добро вздумали, да. Эй, а ну, бери свёклу! Жри, я тебе говорю, жри! Не надо! Жри! Не надо! Не нравится, да? А вы все смотрите, смотрите! Вот так с вами будет! С каждой я вас всех запомнил! Пошли все к председателю! Мен Светлана Борисовнаны 90-чы джылладан бери таныйма. Ол джыллада республикан телекомпанияны тамадасы эдим мен. Къыйын джылла эдиле. Миллетчилик орун алып, кёпден кёп болуп, хар миллет республика болама деп къайгъыла уллу эдиле, митингле бар эдиле. Тюрлю-тюрлю ангылашынмагъан затла кёп эдиле. Сора ол заманда телевидениеде ишлеген бек къыйын эди. Бирле айта эдиле, былай этейик деп, бирле алай этмегиз да, былай этейик деп. Сора аны барын да неге айтама десенг, бу тиширыу ол заманда главный редактор эди. Тамада редактор. Муну къолу бла оза эдиле баргъан материалла. Ол себепден муну не бергенине, къалай бергенине, не айтырыгъына къарагъанла да кёп эдиле да, ол себепден аллай затланы ангылай эди. Ну, фахмусуну юсюнден айтып къарасакъ, керти журналист эди, деменгили журналист эди. Сора миллет да, къараучула да муну айтханына бек ийнана эдиле. Ол себепден аны хайырландыра эдик биз джумушубузда. Кеси да джаш журналистлени ёсдюрюуде уллу къыйыны барды. Ол керти да шохлукъну, миллетибизни сыйын кётюрген кёп затланы юсюнден джазгъанды китапларында. Китапларын биз презентовать этип тургъанбыз былайда библиотекада. Кёп келе эди бизге. Биз кесибиз да чакъыра эдик аны. Акъыллы, керти, деменгили адам эди. Аны айтханым, быллай журналистлерибиз кёп болсала, бизни кёп затыбыз да иги боллукъ эди. Кесине да республиканы эм сыйлы саугъасы, республиканы юсюне этген джумушлары ючюн деп, аллай орден барды, аны да берген эдиле. Дагъыда кёп саугъасы бар эди. СССР-ни заманындан, Россияны заманындан, Аны айтханым, бу керти адам болуп кетди, деменгили адам болуп кетди. Мен, сёз ючюн, бек бушуу этеме. Светлана Борисовнаны ахыр джолгъа ашыргъан бушуу митингге аны таныгъанла, билгенле, журналистле, бирге кёп джылланы ишлегенле, джамагъат-политика къуллукъчула, джууугъу-тенги джыйылгъан элле. Сёзню биринчи Къарачай-Черкес Республиканы басма бла кёпчюлюк информациясыны министри Кумков Альбертге бердиле. Ол Светлана Борисовнаны бизни арабыздан кетгени республикагъа толумазлыкъ къоранч болгъанын чертди. Андан сора да кёп адам сёлешди. Сёлешгенле барысы да Светлана Борисовнаны адамлыкъ шартларыны, уллу иш-джашау сынамыны, фахмусуну юсюнден кёзлери джыламукъдан толуп айтдыла. Бизни республикагъа, республикада джашагъан адамлагъа, миллетлеге, ма бу телевидениеге да, телевидениеге къараучу адамлагъа да бек уллу иш этген эди. Джандетли болсун. Светлана Борисовна театрны да бек сюе эди. Миллети ючюн, къралы ючюн джан аурутхан адамланы табып, аланы барын да телевидениеге чакъырып, аладан хапар айтдырыучан эди. Да, не айтайым, бек акъыллы адам эди, бек фахмусу болгъан адам эди. Кетгенлени барын да Аллах джандетге буюрсун. Бизни эсибизде къаллыкъ адамла бары да. Ол бюгюнлюкде бизни арабызда болмагъанлыкъгъа, аны джарыкъ тюрсюню ёмюрде да джюреклерибизде джашарыкъды. Джандетли болсун. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкесияны муслиманларыны хар 5 джылдан съездлери болуп, анда муфтий ол джылланы ичинде этилген ишлени юсюнден отчёт-доклад этгенден сора ислам дин идараны башчысын сайлайдыла. Съездден Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Къарачай-Черкесияны муслиманларыны хар джылдан джылгъа съездлери болуп барады. Бу джол муслиманланы съездлери онлайн дараджада барды. Хар бир райондан телевиденияны кючю бла видеоэкран бар эди. Съезд кеси да «Эдельвейс» къонакъ юйню кенг залында ётдю. Келген делегатладан съездни ишин бардырлыкъ президиум айырылгъандан сора, Учкекенде медресени тамадасы Эркенлени Мухаммад хаджи, Къарачай районну шахар имамы Орусланы Ахмат хаджи, Катиланы Мурат хаджи, дагъыда башхала сёлешдиле. Доклад этерге Къарачай-Черкесияны муфтийин Бердиланы Исмаил хаджиге сёз бердиле. Республиканы ичинде бир эл къалмагъанды межгити болмай. Аланы бир къауумларында, Хурзукда, Къумушда, Зеленчукда, Тёбен Тебердиде, Элбурганда джангы межгитле ишленедиле. Талай межгитге ремонт этилгенди. Ислам институтда 57 адам окъуйду. 5 джылны ичинде 32 адам баш билим алып чыкъгъанды. Учкекенде медреседе уа 17 джаш адам Къуранны азбар этип, билип, хафиз деген атха тыйыншлы болгъандыла. Джыл сайын да 120 сабий джайгъы лагерледе солуп чыгъадыла. Медресени бошап, 1364 джаш адам намаз этедиле, Къуран окъуйдула. 2016-чы джылдан бери хаджиликге 595 адам барып къайтхандыла. Ма быллай джетишимле бла тюбейди муслиман миллет бюгюннгю съездге, деди кесини докладында Бердиланы Исмаил хаджи. Докладны бошагъандан сора Бердиланы Исмаил хаджи талай адамгъа Аллаху Тагъаланы аллында ишлерин айырмагъа толтургъаны ючюн умманы медаллары бла саугъалады. Съездни иши онлайн дараджада баргъаны бла муфтийни айыргъан заманда телеэкранда кёрюнюп, барысы да бирден къол кёлтюрюп, джангыдан Бердиланы Исмаил хаджини Къарачай-Черкесияны муфтийине айырдыла. Ма бу ётген 5 джылны юсюнден айтдыкъ, ангылатдыкъ. Мындан ары этеригибиз да олду. Ма бу джаш тёлюню тюз джолгъа айландырып, аны бла кюреширге керекбиз. Бардыла энтда терсине бургъанла, ма алагъа тынгыламайын, тюзюне айланырча Аллах насыбын берсин. Аллах кеси айландырмаса, бир адам эталлыкъ тюлдю. Биз барыбыз да аны тилейбиз. Аллахны ниъматы джетип, тюз джолгъа айланнганладан болайыкъ деп. Бюгюн мени бла ишлегенлеге барына да, хар адамгъа, Къарачай-Черкес Республиканы ичинде барына да разыма, разылыгъымы да билдиреме. Мындан ары да аланы болушлукъларына да таянып, Аллахны болушлугъу бла барыргъа Аллах кеси буюрсун деп аны тилейме. Аллах разы болсун. Алайда съездде огъуна Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи, Учкекенде республикан медресени тамадасы, кёп джаш адамны окъутуп, хафизле этген Гитче Къарачай районну баш имамы Эркенланы Мухаммад хаджини биринчи заместительге айырды. Джаш тёлюню ислам диннге юретиуде кесини кёп къыйынын салгъан, Къумушда джангы межгитни ишлете тургъан Батчаланы Мухаммад хаджини да заместительге айырды. Андан сора да Къарачай-Черкесияны дин идарасыны президиумуна да 11 адамны айырдыла. Съездни ишине къошулгъанла республиканы администрациясыны биринчи заместители Чеккуланы Хызыр хаджи республиканы башчысы Темрезланы Рашидни атындан алгъышлап сёлешди. Багъалы джамагъат, бюгюн былайда мен тамаданы атым бла келечи болуп келип съездни ишине деп болгъан эм да, айтыргъа излегеним, Исмаил хаджини сайладыла. Биз да бек уллу ыразылыкъны беребиз. Тамададан атым бла ыразылыкъ беребиз. Биз ишлеген заманда Исмаил хаджини бла хаманда джумушлада тюбеп, бирге кёп джумушла этиледи да, ол джумушлада Исмаил хаджини къыйыны бек уллуду. Ёсюп келген джаш миллетни тюз джолунда, тюз джорукъда барыргъа этген затлары, бу ишлене тургъан межгитледе къыйыны, миллетлени бирге бир этип, тынчлыкъда, рахатлыкъда джашаргъа тамадам бла бирге кёп ишле, джумушла этилелле да, бу джаным бла Исмаил хаджиликге тамаданы ыразылыгъын алып келгенме. Бюгюн Исмаил хаджини сайлагъанлыгъына да бек уллу ыразы болгъанбыз. Аллах айтса, мындан ары да иги джумушланы, иги джорукъланы этип, Исмаил хаджиге саулугъум да, эсенлигим да, энтда келир 5 джылда былай тюбер насыпны Аллах буюрсун. Правительствону председателини заместители Семенланы Ахмат, республикада миллет политика бла басманы министрини заместители Хубийланы Ислам хаджи да алгъыш сёзлерин айтды. 269 делегат бар эди, аланы да бир залгъа джыяргъа болмайды деп, видеосвязь бла этгенбиз бюгюннгю конференцияны. Къыйын боллукъ болур деп тура эдик да, Аллахха шукур, ётдюрдюк. И бюгюннге чыкъгъан сорууларыбызны барын да тинтип, аны джумушун баджардыкъ деп келеди кёлюбюзге. Римгоркада юч этажлы межгитни ишлете тургъан Къыбла федерал университетни директору, экономика илмуланы доктору, профессор Тамбийланы Аубекирге да сёз бердик. Уллу бюсюреу болгъан миллетге, муслиман адамлагъа джыйылып, ма былай ариу съездни да ётдюрюп, былай, неме, къалай алгъышда, къалай адам излей эсе, алай болду. И Исмаил хаджини башха неме бла да къыйнамагъанлай, ма бу сайлагъанларына бек уллу бюсюреу этеме. Уллу сыйы болгъаны ючюн, ма бу гитче миллетден адамны тамада координационный центрге этип туралла. Римгорка элинде межгит, ма, Аллах айтса, апрельде ачабыз. Межгитни ичинде инновационный технологияладан неме этебиз. Ма былай, ма бюгюнча видеоконференция форматда любой затны этерча, тышындан муфтиле да, къалгъанла да сёлешип, ауаз да берирча, адамла алагъа да соруула берирча, аллай хисапда барды. Муслиманланы съездлери кёп бармай бошалды. Алай а ислам дин идарада иш тохтамайды. Ол джылдан джылгъа кёп бола барады. Энтда 5 джылны ичине кёп тюрлю затла этилирге кереклидиле. Муфтий ол затлагъа уллу эс бёлгенлей, джаш адамланы окъутургъа, ислам динни джорукъларына юретирге кереклисин чертди. Цоцаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди уа хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Республиканы джеринде джазгъы кюнле келгендиле. Алай болса да, тамбла джангур да, къар да джауарыкъды. Кюндюз орта тергеу бла 2-7 градусха дери хауа джылынныкъды. Кечесинде уа 2 градус сууукъ сакъланныкъды. Таулада бир кесек суугъуракъды. Кечесинде джауб чыгъарыкъды. Кюндюз 2-7 градус джылы болса да, кечесинде 3 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда тамбла эртденгиде кёк ачыкъ болса да, кюндюз булут басыб, къысха-къысха джангурла, къар джауарыкъды. Кюндюз 3-5, кечесинде уа 2 градусха дери джылыу сакъланныкъды. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. С 7 по 10 апреля выберите мебель, предметы интерьера, материалы, комплектующие и оборудование для деревообрабатывающего и мебельного производства на выставке «ЮМИДС». Краснодар, Конгрессная, 1, Экспоград Юг. Бесплатный билет на выставку по промокоду «ЮМИДС» на сайте umids.ru. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Биберленд. Миру сыр. Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет грандиозное цирковое шоу династии Багдасаровых «Планета 13». Срочно! Продаётся офисно-гостинично-развлекательный комплекс в городе Новоалександровск Ставропольского края. Гостиница, ресторан, бильярд, летнее кафе, теплица, две автомойки и банный комплекс. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген, журналист бла бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Коронавирус ауруугъа къаршы вакцина чыкъгъанлы, шахарлада, элледе адамла андан прививкала этдирип, кеслерини саулукъларын сакълайдыла. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Джангы Къарачай элде медпунктда ишлеген Татаркъулланы Фатима бла Лайпанланы Рита элде адамланы саулукъларына къарагъанлай, ауругъан адамланы джарсыуларын тинтип, дарманла бергенлей турадыла. Элде вакцинация иш да барады. Урунууну алчылары, ветеранла Элкъанланы Шурумбий бла аны юй бийчеси Элкъанланы Кюлюзар кёп джылланы малчылыкъда ишлеп, атларын махтау бла айтдырып тургъандыла. Анга шагъатлыкъ эте экисини да кёкреклеринде тагъылгъан орденле бла медаллары бардыла. Шурумбий сегиз кере алчылыкъны жигери болгъанды. Кюлюзар да ийнек сауудан юч мингчи болуп, Урунууну Къызыл Байрагъы бла сыйны орденлерине ие болгъанды. Ала бюгюнлюкде миллетни аллында тургъан, джыллары келген адамла болсала да, къоркъмай, вакцинаны прививкасын биринчилени арасында кеслерини разылыкълары бла этдиргендиле. Бюгюнлюкде Шурумбийге 88, Кюлюзаргъа да 80 джылдан атлагъанды. Биз алагъа тюбеп ушакъ этдик. Аны бла энди сабий келсе да къоркъмайма юйге. Эшикге чыкъсам да къоркъмайма, адам келсе да тартынмайма, къайдам. Къоркъа эдинг да, сен бир джерге барыргъа да, ол да сенден къоркъуп, сен да андан къоркъуп, къалай этейим деп. Энди ушу мен, къайдам, кесим эркин болгъанма, къоркъмайма этдиргенли. А къайда этдирдигиз? Кесибизде, кесибизни врачла келип юйде этип кетдиле биринчи. Экинчи сора мешни ийдиле да, ары элтдиле экинчибизге. Юйге барлыкъ эдик да, только бир 30 минутну олтуруп, къалай болумубузгъа къарайыкъ деп этебиз, дейди да. 30 минут олтурабыз, бир зат тюрленнгенибиз да болмады, алайда келтирдиле да кетдиле ызыбызгъа. Шурумбий, сен миллетни аллында тургъан адамса. Кесинг да кёп джылланы ма былай совхозда, колхозлада ишлеп, атынг да махтау бла айтылгъан, миллетни аллында да, ма былай элни аллында да сыйынг болгъан. Аллай адамланы бириси. Сёз ючюн айтыргъа, бу сагъатда хар ким да баралмайды вакцинагъа, кесине прививка этдирирге. Сиз экигиз да былай бирден къалай бардыгъыз? Сиз кёлленип, не зат сагъыш этип бардыгъыз? Энди къралыбыз, Аллах мындан ары да жашнатсын, Аллах мындан ары да иги этсин. Ма бу вакцинаны чыгъаргъан кюнлеринден башлап телевизорге къарайма. Хар кюн сайын къралла къошулуп, къралла къошулуп, 50 кърал признавать этип, ма бу вакцинабызны сатып алыргъа тапмай айланнганла барды. А бизге бу вакцина бесплатно келгенди. Юйюнге келип этелле. Эт деп тилейле. Биз тилерикни ала тилейле. Сёзден. Сёз ючюн, бир мал таугъа вакцинировать этилмей чыкъса гёбокдан, ол мал бери сау къайтмайды. Мени тюз адамла ангыламазгъа да болурла, врачла ангыларыкъдыла. Бизни тауда гёбок царить этеди, ол хисапдан ол бери къайтмайды. А бу ауруу да бир-бирине жугъуп, тыш къралладан башлап, жерни бетин аулап келген аурууду бу. Бири сау болгъанлыкъгъа, бири биринден жугъуп, ауруп барады. Сора муну этдирейим да, ахырда да, биринчи. Мени кёрселе, может, энтда мени ызымдан да бири тагъылыр деп, меннге жукъ болмаса, булагъа да болмаз деп, просто элим ючюн этдиргенме деп къоярчалай этдиргенме. Элим ючюн. Не ючюн? Меннге жукъ болмагъанын кёрселе, этдирир элле деп. Меннге ма жылым келген бир къарт, 88 жыл толду, тогъузгъа аякъ басдыкъ. Меннге болмагъан кишиге да боллукъ тюлдю деп акъылым алайды. Этип кетдиле, юйге келип этдиле, звонить этген эдик да. Температура этмедим, ётюрюк харамды. Ётюрюк харамды, мен хажиме, ётюрюкню айтырыкъ тюлме, ариу бюгюн ёллюк эсем да. Температура этмегенлей да ёлюп къалалла адамла. Ауруу тиймегенлей да ёлюп къалалла адамла. Мен жигитме да, меннге ауруу тиймеди деп, алай махтаныргъа жарамайды. Не да мен этдирдим да, мен жигит болдум деп. Махтанып айтмайма, уаллахи да биллахи. Ол халкъ баргъаннга, ол кърал айтханнга этейик да, буйругъун кёрюрбюз. Башындагъы этер оноу, Аллах этер оноуубузну деп этдиргеним былайды. Бу ауруу тохтаса, энтда, Аллах айтса, сют юйюгъанча жер бетинде къоркъмай, юркмей жашарбыз, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Шо мен айтхан кесигизни бир ийигиз, тилеп айтама. Бу аман аурууну вакцинасындан этдирмейин, мадар жокъду, бу поголовно этилмейин, бу бизден кетерик тюлдю. Къазахстанда мен сабий заманымда брюшной тиф болгъан эди да, участковый бла чыгъып, мени анам эгечи доктор эди. Мен да жёнгерге бара эдим, 8-9 жыл болгъан жаш болуп. Жети колхоз бар эди тёгерегибизде, ма ол жетисине да участковый аллыбызда келтирип, барына басып чыкъгъан эди дарманны анам эгечи. Ол дарман салыннгандан сора битеу бары ауруудан тохтап къалгъан элле. А дарман салынмаса, ауруу барлыкъды. Жамагъат, тилеп айтама, эс бёлюгюз. Бу вакцина этилмей мадар жокъду, бу вакцинаны этдиригиз, этдиригиз, энтда бир айтама, этдиригиз. Шёрембий бла Кюлюзарны бусагъатда 10 туудукълары бла туугъандан туугъанлары барды. Тюз айтадыла, сабийлени саулукълары бла кеслерини саулукъларын сакълагъан бла къалмайын, тюбеген адамланы, жууукъну, тенгни да саулукълары сакъланныкъдыла. Гитче къызлары Черкесск шахардан къонакъгъа келип, къартлагъа къууанып сёлешди. Бек къууаннганбыз этдиргенлерине вакцина, атабыз, анабыз да. Энди уже къоркъмай келирча да болгъанбыз. Бир къауум эгечлерим этдиргенле, жартыбыз энтда этдирмегенбиз, но биз да этдирликбиз. Бусагъат уже жюрегибиз шош болгъанды энди буланы саулукъларына. Аллах саулукъ берсин, кёп жашасынла. Аллах саулукъ, эсенлик берсин миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан бу эки къартха. Аланы этген ишлери ма бусагъатда да юлгюдю. Докторла айтыудан, бу ауруу бизни арабыздан кетерик тюлдю. Жукълана да жангыра турлукъду. Аны себепли вакцинаны этдирип къутулуп къалгъандан игиси болмаз деп кёлюбюзге келеди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Черкесск шахарда орналгъан Къарачай-Черкес кърал тарих, культура музейини кёрмюч залында миллетлени жашаулары бла байламлы кёрмючге 30 жыл толду. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Бачураланы Мариямны атын жюрютген Республикан тарих, культура эмда табигъат музей-заповедникде кёрмюч павильоннга 30 жыл толду. Анда Къарачай-Черкес Республиканы миллетлерини келечилерини тарихи бла байламлы кёп затха тюберге боллукъду. Тарихибизни биз кесибиз къурамагъанбыз, ол ата-бабаларыбыздан келгенди. Бу музей миллетибизни бирлешдирген, аны ашхы адетлери бла байламлы этген аллай бир ашхы джерди. Музейни директору Илкъалланы Умарны джашы Хаджимурат ишин билген, былайда кёп джылланы ишлеп келген адамды. Аны себепли ишин тыйыншлы дараджада бардырады. Байчораланы Мариямны атын джюрютген бу музейде кёрмючге 30 джыл болады. Былайда миллетибизни тарихи бла байламлы кёп затны кёрюрге боллукъду. Аны бла къаллай миллетибиз иги затла бла хайырланнгандыла, къаллай кийимлени кийгендиле. Ма ол затла джаш тёлюге, ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдюле, керекдиле. Аны бла бирге сизден сорурум келеди, ма бу амалсыз эм бек не затха керекди деп ангылайсыз музей? Айтханыгъызча, эм бек бу ёсюп келген джаш тёлюге керекли болур деп сагъыш этебиз. Нек десегиз, бизни ата-бабаларыбыз бурун не зат кийимле кийгендиле, агъачдан, темирден юйге керекли затланы къалай этгендиле, къалай уста адамла болгъандыла. Кесибизни тарихибизни билирге, кесибизни джашауубузну джангыдан бир-бирлери да юйренирге излейдиле. Аны себепли биз да муну джаш тёлюге. Къартла да келедиле, бек сюйюп да къарайдыла. Ала да джаш заманларын эслерине тюшюре да болурдула. Амма джаш тёлю эм игиси былай къарап, кёрюп, къайдам, бусагъатда адетдеча да болгъанды, келинчикле да, джангы келинчикле да, ол бизни къарачай чепкенлени кийип, аллай немеле да бар, ол свадьбаларын алай ойнайдыла, тойларын. Сора бизге келип да былайгъа къарап, къаллай немеле бардыла, къаллай узорла, ариула бардыла деп сайлап, кеслерине аллай чепкенле да тигедиле. Бюгюнлюкде юч айры, бир-биринден айры юч экспозиция, кёрюнгюч дегенча ачханбыз. Бизни 22-чи джылында республикабызгъа 100 джыл толуйду да. Аны себепли бир кесек интерактив деп, энди орусча айтханнга, башха немеси джокъду къарачайчада. Аны да кесибизни ишибизде алып, анга да къарап, аллай затла этерге кюрешебиз. Къайдам, тюрлю-тюрлю VR очки дейдиле, къайдам, виртуальная реальность дейдиле. Былай ол сабийлеге да къой эсенг, бусагъатда къартлагъа да ол бек былай неме келеди. Аны бла, къайдам, дунияда музейле, къуру бизни кесибизни, Эресейни немесине къарамай, Москвада, Питерде, дунияда музейле къалай ишлейдиле, алагъа барына да къарап, алагъа былай тартырча, алагъа бир юлгю бизге болуп эриширча кюрешебиз. Аллах айтса, ишибизни да бардырабыз деп турама. Бу музейде хар миллетни джашауундан, турмуш, маданият болумундан хапар айтхан бёлюмю барды. Ол себепден бу кёрмюч павильону Къарачай-Черкес Республиканы халкъларыны шохлугъун бегитирге себеп боллугъуна ишек джокъду. 30 джылны ичинде мында, кёрмюч павильонну ичинде кёп кёрмючле болгъанла. Хар заманнга, хар темагъа кёре ишчилерибиз къурап баргъандыла. Джаш тёлю бюгюннгю кюнде келсе, Ата джурт къазауатны юсюнден, миллетлени, къарачай-черкес миллетлени кийими, саууту, дагъыда суратла бардыла. 19-чу ёмюрню ахырындан суратла да бардыла. Сора хар адам келгенине кёре, хар миллет келгенине кёре, кесин миллетине, кесин юйдегисине бирер шартны кёрюп, анга да артыкъ эс бёллюкдю. Бу кёрмючге кёп адам келеди. Аланы ичинде республикадан эмда тышындан келген адамла да бардыла. 30 джылны ичинде аны экспонатлары иги танг ёсгендиле. Аны бла бирге кёп материал да джыйылгъанды. Музей республиканы джашауун не тюрлю джаны бла да келген къонакъланы шагъырей этеди. Алайды да, музейге республиканы белгили, магъаналы джерлерини бириди деп айтыргъа боллукъду. Къарачай-Черкес Республиканы миллетлерини эмда къарачай халкъыбызны ётген заманындан, ётген джолундан хапар айтады ма бу музей эмда кёрмюч. Миллетибиз бурун заманлада къаллай сауут-саба бла хайырланнганды. Ала таулу джашла бла таулу къызла къаллай кийимлени кийгендиле. Ма ол затланы ма былайда эркин кёрюрге боллукъду. Келе тургъан джаш тёлю миллетибизни ашхы адетлерин унутмазча, миллетибизни бай тарихин эсинде тутарча, ма аны ючюн быллай музейле бек керекдиле. Халкечлени Зумрат, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа энтда рекламадан сора боллукъ бериулерибизге эмда ингирде 17 сагъатда боллукъ бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.